refleksi untuk penyakit asma. Asma penyakit yang paling susah disembuhkan, tapi dengan refleksi ini mudah-mudahan bisa meringankan penyakit asma. Pertama-tama kita pijet di sini. Ini refleksinya di sini. Ini penyakit asma atau batuk. Pasaskan dan kumannya guys. Juga linknya ya. Pemijatannya sama. Sini ini refleksi untuk penyakit mengi, untuk cara mencari sarafnya untuk penyembuhan saraf yang menjalur ke penyakit batuk mengi itu supaya bisa sembuh. Sini juga bagian ini ke sini. Sini. Sini juga ke sini. Ini penyakit mengi atau asma, untuk penyembuhannya di sini. Juga sini. Juga bagian sini. Sini. Juga bagian sini. Nih. Dan bagian sini, kaki sini, ini belakang sini. Ini saraf-sarafnya letaknya di sini guys.
Nah, kanan pun juga sama, kiri kanan pun sama. Nih sini cara penyembuhannya. Ini penyembuhan penyakit mengi atau asma. Nah, bagian tangan sini, bagian sini tangan. Ini cara pemijitannya ya sekitar 2 atau 3 menit guys. Juga bagian sini ini udah rahasia umum kita sebarkan supaya orang-orang terhindar dari penyakit asma atau mengi. Nah, kanan pun sama di sini. Nih, ini sini. Ntar keterangannya, obatnya itu bagian deskripsi bawah video guys, keterangannya. Jangan lupa subscribe dan komennya guys. Juga bagian sini, ini untuk penyakit asma. Sama kiri kanan sini. Pijet-pijet sekitar 2 atau 3 menit. Sini. Ini untuk khusus penyakit asma. Cara penyembuhannya. Terima kasih dan jangan lupa subscribe dan komennya guys, supaya untuk mengetahui tentang penyakit atau cara memijat refleksi. Memang refleksi itu dikhususkan bagian telapak tangan dan kaki. Itu soalnya semua urat itu buntunya di situ, arah baliknya di telapak kaki dan telapak tangan. Itu setelah nyampe telapak kaki balik lagi, darah-darah saraf itu bisa balik lagi. Jangan lupa subscribe dan komen juga linknya guys, untuk mendukung channel kami. Dan terima kasih, semoga Anda mempraktekkan bisa sehat-sehat selalu.